Ada nang kada basambahyangan lagi buka puasa. Bujuran. Salah satu di antara contoh maksiat berjamaah. Ada maksiat berjamaah di Ramadan. Pabila? Tapi tidak semuanya lah. Sekali lagi ulun buliki, tidak semuanya. Tapi bisa kita temukan ada beberapa kelompok yang maksiat berjamaah saat pabila bukber, buka bersama. Bacaannya haja bukber, buka bersama, bamagrib kada, bungul banar. Ayo coba bayangkan. Itu namanya berjamaah maksiatnya. Mau aja umpat lah ja bukber ja. Silahkan handak bukber, siapa yang melarang? Tapi kan perhatikan kewajiban. Kaya itu, bagus saja bukber, silaturahminya ada. Nah, bapapandiran wan kakawanan, bagus, saling akrab baakraban. Tapi kada sumbahyangan, ini nah aneh. Kita kada mahapak bukbernya, kada, mahapak kada sumbahyangnya ngintu nah. Ayuha handak bukber, nah makanya bagus bukber tu takjil aja. Jadi waktu sudah makanan siap, takjil bagus, sudah makan korma, minum banyu, makan wadai, siap dah pasahapan ni nah, handak sumbahyangan siap dah. Ai, imbah takjil, sembahyangan, dikomando, nah tuntung sumbahyangan, hanyar makanan. Bagus kaya itu pang. Ibarat harus makan jua, harus ada saikung nang menegasi, "Yuk kita sumbahyangan." Amun kada kaya itu pian, bah. Ada nang barataan kada sumbahyangan, lalaki bibini kada sumbahyangan. Nangapa pahabaran? Ayo bapa, puasa kada sumbahyang, bapa kisah. Ayo, kaya apa kaya itu? Puasa kada sumbahyang kaya apa yo? Para tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, jamaah sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam hari ini Allah kumpulkan kita untuk mengingat salah satu sejarah yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni sejarah nuzulul Quran, turunnya ayat suci Al-Quran pertama kali ke muka bumi ini. Sekaligus kita masukkan dalam momentum acara ini memperingati haul Syekh Al-Arif Billah Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur. Mudahan kita dapat barakah sidin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sebagai orang yang beriman, kita diwajibkan percaya kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah. Jadi, setelah beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada rasul, hari kiamat, qada dan qadar. Beriman kepada kitab yang telah diturunkan oleh Allah. Kitab yang diturunkan itu berjumlah 104 kitab. Suhuf lain lagi. Kitab ada 104. Yang wajib kita ketahui cuma empat. Pertama, Taurat yang diberikan kepada Nabi Musa. Dua, Zabur kepada Nabi Daud. Tiga, Injil kepada Nabi Isa. Empat, Al-Quran kepada Nabi kita Muhammad. Empat ini aja nang wajib kita tahu sebagai kewajiban kita terhadap rukun iman yang ketiga itu. Nah, sebagai orang beriman, sebagai orang muslim yang memiliki pegangan kitab suci Al-Quran, Tentunya kita harus mengetahui bagaimana itu Al-Quran. Di antaranya sejarah pertama kali Al-Quran itu diturunkan ke muka bumi. Kita harus tahu itu. Jangan tahunya kitab suci Al-Quran haja, sejarahnya kita kada ngaji. Luput ngarannya. Nah, maka ini peristiwa penting. Ketika kita datang Ramadan, kita memperingati nuzulul Quran. Allah memiliki kalam yang tidak berhuruf dan tidak bersuara. Itu kalam Allah seperti itu. Loh, kanapa kisahnya maka Quran ini disebut kalam Allah? Sedangkan Quran ada hurufnya, ada suaranya. Ada hurufnya dan kawa disuarakan. Kaya apa kisahnya? Suara Allah yang asli tidak berhuruf, tidak bersuara. Akan tetapi pemahaman daripada yang dikehendaki Allah itu bisa diterjemahkan melewati lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahasanya Quran, tulisan atau bacaan Al-Quran itu merupakan pentafsiran daripada kalam Allah yang tidak berhuruf dan tidak bersuara. Tapi itunya lain kalam Allah aslinya. Nah, asli tadi kan kada berhuruf, kada bersuara. Cuman dibahasakan supaya manusia ini bisa mengerti kehendak Tuhan kaya apa, dibahasakanlah ke bahasa yang bisa dipaham oleh kita, dan itu dibawa oleh lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turun pertama kali Al-Quran, dibawa pertama kali sama sekali Al-Quran itu dari Lauhil Mahfud, diturunkan sabukuan 30 juz ke Baitul Izzah namanya. Baitul Izzah itu letaknya di langit pertama. Langit yang paling berdekatan dengan bumi. Nah, itu namanya Baitul Izzah. Di situ Al-Quran tuh diandak sabukuan. Nah, tugas Jibril maantarkan kepada Nabi itu mulai Baitul Izzah, bukan mulai Lauhil Mahfuz. Mulai Lauhil Mahfuz tuh sudah brek diandak sabukuan ke Baitul Izzah. Mulai Baitul Izzah inilah Al-Quran itu diturunkan berangsur-angsur kepada Nabi kita Muhammad. Yang diawali pertama kali diturunkan malam Senin 17 Ramadan saat umur Nabi 40, berarti Masehinya tahun berapa ta? Nabi lahir 571 tambah 40, 600, 600 berapa ta? 611. Iyalah. Tahun 611 Masehi. Wahini 2023. Nah, berapa tahun dah Quran tu turun? Ayo am dihitung nah. Apa ngini? Makanan kah kada kah hudah? Pina kaya urang kalaparan ha. Ayo kita hitung dulu nah. Dah kawa aja kada pakai utak Cina. 2023 dikurang 611, 1412 tahun. Quran itu sudah diturunkan 1412 tahun yang lalu kejadiannya. Malam Senin tuh kejadiannya ta. Karena Nabi itu kan wastunbi'a yaumal itsnain. Diangkat jadi nabi malam Senin. Nah, berarti peristiwa turun itu malam Senin. Karena pengangkatan sidin jadi nabi itu pas turunnya ayat itu. Malam Senin 17 Ramadan 611 Masehi. Nah, kawa dah kita tuh tahu dah penanggalannya. Saat itu Nabi di Gua Hira. Ketika umur Nabi itu mulai 39 mendekati 40, Nabi itu tuju menyaurangan, menyaurangan. Masyarakat ni banyak rusak. Seputaran banua sidin badiam banyak nang rusak. Maka ketika banua itu banyak kerusakan, Nabi bersembunyi. Nah, ini sebagai pelajaran bagi kita, ketika alam ini sudah camuh, Bagusnya kita jangan talalu banyak bagaul. Bapatak di rumah haja. Biar marumah tapi HP di tangan tarus, luput jua. Aku guru aja di rumah haja, bujur ai di rumah, tapi pang racap status. TikTok aktif tarus, IG aktif tarus, itu kada marumah jua ngarannya, tu tatap bergaul ngarannya. Nah, orang-orang dulu tu kan katuju khalwat. Khalwat tu katuju banar. Dan ini pun salah satu kunci keberhasilan. Jadi, nabi kita tu sebelum jadi nabi, khalwat dulu. Nah, kita banyak melihat guru-guru kita jadi orang sukses, sebelum mereka jadi orang sukses, mereka khalwat dulu. Kita punya guru pernah dikhalwatkan oleh gurunya, menjadikan malam jadi siang, siang jadi malam. Tu waktu aku, jar sidin, dihalwatakan guruku, diulah oleh sidin siang jadi malam, malam jadi siang, makanan sahari itu kada bulih labih daripada makan pisang mahuli tiga biji, banyu putih sacangkir tong, cangkir ganal maksudnya, lain tong yang tu diandak di kamar ada, sacangkir tong. Habis itu sahari, hanyar bulih buat pulang pisang nang tiga biji tadi. Tu waktu khalwat. Nah, salah satu tujuan khalwat itu ialah mujahadah kepada, apa namanya, bujur-bujur menundukkan hawa nafsu. Karena yang disebut mujahid itu kata Nabi, "Al-mujahid man jahada hawah." Namanya pejuang itu nang kawa malawani hawa nafsunya. Berat waktu perang Badar dilaksanakan, 17 Ramadan tu kan terjadi perang Badar jua zaman Rasulullah. Tapi itu Nabi sudah jadi nabi, tahunnya beda. Waktu sahabat perang Badar tu dalam keadaan puasa. Musuh 1000, tentara kaum muslimin cuma 313. Tiga kali lipat. Coba bayangkan uyuhnya orang waktu perang Badar, parut lapar, jumlah sedikit. Dihitung-hitung pakai akal, nyata kalah. Tapi ternyata Allah berkehendak kaum muslimin manang. Berat ahlul Badar berjuang mendapatkan kemenangan di perang Badar, berat lagi orang nang malawan hawa nafsu. Kita ni siang malawani hawa nafsu lo. Tapi pas magrib kawa lah kita maarit? Ndak kawa lah. Oh, makan kada maingat lagi. Lindung kucing baduduk. Nang kaya gunung anak nasi. Oh, lauknya kada kisah ai. Banyak. Ada nang kada basambahyangan lagi buka puasa. Bujuran. Salah satu di antara contoh maksiat berjamaah. Ada maksiat berjamaah di Ramadan. Pabila? Tapi tidak semuanya lah. Sekali lagi ulun buliki, tidak semuanya. Tapi bisa kita temukan ada beberapa kelompok yang maksiat berjamaah saat pabila bukber, buka bersama. Bacaannya haja bukber, buka bersama, bamagrib kada, bungul banar. Ayo coba bayangkan. Itu namanya berjamaah maksiatnya. Mau aja umpat lah ja bukber ja. Silahkan handak bukber, siapa yang melarang? Tapi kan perhatikan kewajiban. Kaya itu, bagus saja bukber, silaturahminya ada. Nah, bapapandiran wan kakawanan, bagus, saling akrab baakraban. Tapi kada sumbahyangan, ini nah aneh. Kita kada mahapak bukbernya, kada, mahapak kada sumbahyangnya ngintu nah. Ayuha handak bukber, nah makanya bagus bukber tu takjil aja. Jadi waktu sudah makanan siap, takjil bagus, sudah makan korma, minum banyu, makan wadai, siap dah pasahapan ni nah, handak sumbahyangan siap dah. Allahu Akbar. Oh, kenapa? Untung kada kaya Habib Mustafa ulun. Teng, jar sidin takajut. Allah. Hilang konsentrasi langsung. Mesti memprank jua tukang operator nih. Ya Allah. Imbah takjil, sembahyangan, dikomando, nah tuntung sembahyangan, hanyar makanan. Bagus kaya itu pang. Ibarat harus makan jua, harus ada saikung nang menegasi, yuk kita sembahyangan. Amun kada kaya itu pian, bah. Ada nang berataan kada sembahyangan, lalaki bibini kada sembahyangan. Nangapa pahabaran? Ayo bapa, puasa kada sumbahyang bapa kisah. Ayo, kaya apa kaya itu? Puasa kada sumbahyang kaya apa yo? Lain pang pembicaraannya, lamun berbicara sah ya sah-sah aja puasanya. Tapi kan beda lagi urusannya waktu di akhirat kaina. Yang dicek oleh Allah perkara yang pertama sembahyang. Sembahyangnya beres, amalan lain taumpat beres. Sembahyang kada beres, amalan lain camuh jua. Nah, saurang Ramadan puasa, sembahyang kada. Kan aneh ngarannya ya, mun diilustrasikan babaju tapi kada basalawar. Nah, lucu lah. Kikiraan namun pilihannya antara dua, pilih baju, pilih salawar, pian milih mana? Harus milih salah satu. Mun babaju basalawar tu berarti aneh hakun. Harus milih salah satu, kira-kira milih nang mana? Milih salawar, milih baju. Bajunya batatak lah, kada baju gamis kada. Hah? Salawar apa baju? Salawar. Karena salawar lebih penting daripada urang kada babaju tapi masih basalawar, masih nyaman dilihat. Tapi mun babaju kada basalawar, ha, camuh lalu nah. Guai, guai nah dah tak. Aduh. Camuh alam jadinya. Nang di lampu mirah ja urang bisa kada jadi melihat lagi. Kada melihat lagi aku jurang lampu mirah, talihat nang ngintu pang. Kan, handak balaju urang lalu pada lampu mirah gara-gara sidin kada basalawar. Nah, itu tuh salah satu contoh memerangi nafsu tuh kaya itu. Dah, kembali ke pembahasan. Mana pembahasannya tadi, yuk? Ngalih banar mata nah, pina berikit. Anu, sakit mata. Pina berikit mata. Sajan kanalim Altico haja pang. Nak, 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 ja ambilakan pang ja anu obat tetes mata. Nang mana ma ja? Itu pang nang warna oren tu jar. Nya anak ambilakan nang warna oren. Kijim umanya maitihi kada. Langsung andak ka mata, sakanya berikit mata. Apa nak obatnya? Apa bacaannya ja? ALTECO, co, Altico. Bungul ja umanya. Katulahan lalu jadi kakanak itu. Umanya jua manyuruh nang warna oren ja. Pas warna oren ni Altico. Allahu Akbar. Nah, makanya tuh penting jua tuh balilihat dulu lah sebelum batitis-titis tuh. Kalau kau pina lim Altico tatitisi ka mata habis am. Kada kawa buka seumuran. Kisah aja pang lah, kisah. Tapi maksud daripada kisah itu, kehati-hatian kita itu lebih penting. Penting mencangangi apa bandanya, penting melihati apa tulisannya. Nah, itu tuh maksud dari kisah tuh. Kadada pang nyuruh manitisakan lim Altico ka mata. Bungulan wara ai. Ya Allah. Nabi tadi mahalwat di Gua Hira. Halus leh Gua Hira tuh, halus. Di Jabal Nur ada Gua Hira di atasnya. Nabi tuh naik ke situ. Kena sasadangnya Nabi turun naik. Itu sudah lan Siti Khadijah, Siti Khadijah bini sidin. Bayangkan Siti Khadijah tuh maantari makanan ke atas situ. Setiap saat noh maantariakan keperluan Nabi. Bayangkan tuh lah bahari lah kayapa perjuangan Siti Khadijah. Wayahini kita naik pakai tangga, nyaman, itu pun memerlukan waktu yang sangat panjang. Sejam lebih betongkat, uyuh tuh. Apalagi zaman Siti Khadijah, zaman Rasulullah kadada tangga. Batu wara basusun tuh, bayangkan gagah perkasanya Sayyidah Khadijah demi orang tercinta. Rela menempuh perjalanan yang berliku demi orang tercinta. Nah, kaitu bujur-bujur cinta. Nah, sama kita jua tuh, bila bujur-bujur cinta, kita wani hangit. Asal bujur-bujur cinta. Bilanya cicintaan haja, kada wani hangit, kawan. Nah, tapi lebih dasar bujur cintanya tuh cinta mati. Cinta buta. Nah, tapi tetaplah diukur dengan batasan syariat, itu maksudnya. Cinta buta tuh ya oke-oke aja, tapi ukuran syariat jangan dilanggar. Mentang-mentang cinta buta, buta banget aku nih sudah jar. Biar aku belaki tetap ai kawin wan ikam, ya itu bungol ngarannya. Ada batasan syariat, gitu nah. Ibadah, ibadah Nabi kita di situ. Terus ibadah memakai millahnya Nabi Ibrahim. Ajaran yang ditinggalkan Nabi Ibrahim itu diamalkan oleh Nabi kita. Dan sampai Islam itu sudah tegak, ajaran Nabi Ibrahim tidak pernah dibelakangi. Islam itu tetap membuat ajaran Nabi Ibrahim. Apa nang direkomkan oleh Nabi Ibrahim dilaksanakan oleh Islam, oleh ajaran Nabi kita Muhammad. Contoh nang kaya apa ya? Besunat. Ya lah, besunat. Besunat tu kan Nabi Ibrahim nang besunat. Nabi Ibrahim tu pertama kali sidin nang besunat. Ada riwayat Nabi Ibrahim besunat umur 80. Jangan dibayangkan lah. Umur 80 tu Nabi Ibrahim, wafatnya sidin berapa ratus umur sidin. Ya itulah ya, ibarat 80 tu masih anom. 80 tu sidin hanyar besunat. Lalu syariat ini diaplikasikan di syariatnya Nabi Muhammad. Islam maatur masalah khitan. Maatur itu. Guru bahari menjelasakan, jar sidin, hukum basunat itu asalnya bukan fardu ain. Fardu kifayah aja. Kada fardu ain jar sidin. Tapi, kan ada tapinya. Repot lalakian ngini mun kada basunat. Ampun maaf lah, coba pian bayangkan mun pian kada basunat. Setiap kali handak sumbahyang, barasihi. Minta maaf lah, bilak. Kena barasihi, buangi tahi palat nih. Nah, barasihi. Kena tutup pulang. Kena ada sumbahyang bilak pulang. Itu ai dibilak hari-hari ngintu, dibilak, bilak, bilak, bilak. Nyaman lah? Kada nyaman, talalu bilak, sakit. Nah, lalu diulahakan jalannya, dimapa supaya kada tabilak? Juhut kapalanya, tatak sintak, ulah bulangnya. Disunat, dikhitan, lalu barasih, kadada lagi banajis di situ. Jadi kita handak sumbahyang, beres sudah. Paling bila kita bakamih, babasuh bakamih banar ai. Kada lagi nang mambuangi najis nang ada di dalam kulup itu tuh. Nah, lalu kan ada kaidah dalam usul fikih, ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Apa-apa sesuatu nang kada pacang sempurna dengan keberadaannya, maka keberadaan sesuatu itu hukumnya wajib. Kita handak sumbahyang wajib bersuci. Di antara kesucian kita membarasihi nang di kamaluan itu tadi. Karena ini satu kewajiban nang maulah ibadah kita jadi sempurna dan bisa diterima, maka mau kada mau ini hukumnya wajib jua. Akhirnya lalu bila ditakuni, apa hukumnya basunat? Hukumnya wajib. Nah, mun kada basunat pang guru ja, ya itu tadi hakon lah pian mambilak tarus. Bilak-bilak mulun kada hakon. Nah, hakon basunat jadi praktis. Nah, lawan jua ujar, ni ujar lah. Ujar, jar nang basunat lawan nang kada, nyaman nang basunat, ujar binian. Ujar, ni ujar ja pang lah, bujur kadanya wallahu alam, ulun minta rela munnya salah. Nah, itu tu syariat Nabi Ibrahim. Bakorban syariat Nabi Ibrahim. Islam mamakai kada? Makai. Nah. Dipakai oleh Islam bakorban tu, kena bulan haji bakorban kita. Ibadah haji pang, ampun siapa ngintu? Kaluarga Nabi Ibrahim. Orang sa'i gawian Siti Hajar, Sofa Marwah, Marwah Sofa, Sofa Marwah, Marwah Sofa, Sofa Marwah, Marwah Sofa, Sofa Marwah. Gawian Hajar tuh, kaluarga Nabi Ibrahim. Itu dipakai di dalam syariat kita. Nabi Ibrahim pamulaan bahuban. Urangnya bahuban. Bahuban Nabi Ibrahim, maka setelah berikutnya banyak orang bahuban. Tamasuk kita bahuban, ampun Nabi Ibrahim huban ta. Han. Jadi banyak ampun Nabi Ibrahim dipakai oleh kita, banyak benar. Nah, Nabi sebelum turunnya Al-Quran, sebelum punya syariat sendiri, Nabi kita ini beliau beribadah dengan cara ibadahnya Nabi Ibrahim. Terus beribadah sampai saatnya malam Senin 17 Ramadan 611 Masehi tadi, datanglah sesosok makhluk. Datang maragap kepada Nabi kita, "Iqra ya Muhammad." Baca wahai Muhammad. "Ma ana biqari'in," kata Nabi. Aku kada bisa baca. "Iqra ya Muhammad." Baca wahai Muhammad. "Ma ana biqari'in." Aku kada bisa baca, jar Nabi. Ragapan nang ketiga, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam." Lima ayat itu pertama diajarkan oleh malaikat Jibril. Diragap tuh menggetar Nabi kita. Nabi itulah diragap Jibril menggetar. Apalagi kita. Jaka kita diragap Jibril kayak apa kalah? Bisa mati saku salajur. Iqra jar Jibril. Ngapa Jibril nang dibaca? Langsung mati nanggo. Nabi menggetar. Nah, Nabi itu pian bila dapat wahyu, itu sidin tapaluh. Bila wahyu tu datang, kan dalam hadis tu diceritakan, bila wahyu datang tu macam-macam bentuknya. Kadang Nabi itu mendengar kayak bunyi lonceng menginging di talinga sidin. Itu jakanya kita tuh nang mendengar bisa pecah tuh talinga kita. Nabi dapat wahyu tapaluh dingin. Anu, cerurukan paluh. Itu Nabi saat dapat wahyu. Kita kada kawa membayangkan beratnya kalam ilahi itu. Andai kalam ilahi itu diandak lawan kita, mati langsung pian kita nih. Asli mati, Nabi aja tapaluh nah, carurukan paluh. Kayapa urang kada nyaman waktu nang, waktu apa ya, nang tapaluh dingin tuh biasanya nang waktu parut kada nyaman, waktu apa, ada sandangan tuh tapaluh dingin. Wah, itu Nabi kita kayak itu, beratnya luar biasa. Asli mati kita nih mun dapat wahyu ilahi. Makanya jangan ngaku jadi nabi. Aku ngaku jadi nabi, nurunkan wahyu lawan Presiden Jokowi. Mana kawa? Ada lo dahulu nang nurunkan wahyu lawan Presiden SBY. Ada ngaku jadi Jibril, nangkap polisi ya. Penistaan itu lawan agama. Alhamdulillah ditangkap oleh polisi. Nah, itulah apresiasi kepada kepolisian kita. Jangankan artinya penjahat, teroris dan perampok, Jibril aja tangkap buhannya. Nah, itu luar biasa. Tapi Jibril palsu pang. Mun Jibril asli dah ditangkap-tangkap kada kawa. Getar Rasulullah. Nah, bulik Nabi langsung. Turun pada Gua Hira tu turun, bulik ka rumah Sayyidah Khadijah. Di mana rumah Sayyidah Khadijah? Nah, bilanya kita ka Makkah, kaluar kita pada pasaian, ada nang pina begunung-gunung tu. Nang begunung-gunung sedikit. Kada mau rata, kada tu begunung-gunung, situ pang bahari bakas rumah Siti Khadijah wan Rasulullah. Bulik Nabi ka situ. "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni. Salimuti aku, salimuti aku." Nabi menggetar. Siti Khadijah tu nah sebagai bini nang paham, kada banyak takon, langsung salimuti laki. Kaya itu bini nang paham. Ini kada, laki nang handak napa-napa ditakuni. Manya, manya, salimuti pa aku. Datang di mana? Maapa? Oh, jangan batakun. Urang minta salimuti, langsung salimuti. Kaya itu, tu berarti Siti Khadijah kada banyak takon sidin. Langsung diselimuti, Nabi sudah damai, sudah rileks, santai, hanyar sidin batakon, "Kanapa pian?" Itu binian ai. Dangarlah talinga. Lawan laki itu kaya itu. Ini kada, laki hanyar datang hudah dicecar dengan pertanyaan macam-macam. Wah, langsung. Ma laki kada mauk lah kapala. Urang datang uyuh malah ditakuni, mauk jadinya. Nah, itu maulah laki itu lalu kada sayang tu. Saurang jua kalakuan kada pintar. Nah, coba balajar hidup tu paham-paham. Ni laki ni uyuh, jangan ditakuni dulu. Sudah pian lihat muhanya pina ampih uyuh, hanyar batakun. Mau tu laki nyambung. Urang rahatan uyuh bahimat ditakuni, apa kada amuk? Ulun gin amuk. Mun rahatan nang kaya itu, ya lah. Nah, makanya tuh pentingnya wanita solehah itu saat lakinya datang uyuh, pas malihat muha bini, uyuh tuh hilang. Itu wanita solehah tuh. Bila laki memandang, inya senang melihat bini tuh. Itu wanita solehah. Ini laki mencangangi muha bini asa tacangangi neraka. Kaya apa handak solehah, nah, kaya itu. Itu salahah ngarannya. Tapi mudahan nah hadir ni barataan solehah. Nah, paasian lawan laki. Ahli surga insyaallah. Nah, apalagi kawa ngawinakan laki. Ada tuh tambahan aja kita. Demo buhan bibinian nah. Ya Allah. Santai Nabi kita sudah rileks, betakun Siti Khadijah, "Kenapa pian? Ada apa pian?" "Aku," jar Nabi, "didatangi nah sosok nang kaya kaini, nang kaini, nang kaini." "Oh," jar Khadijah, "supaya kada salah nah kita, takun lawan nah ahlinya." "Di mana?" jar Nabi. "Ulun ada bisi sapupuan. Namanya Waraqah bin Naufal. Itu hafal Taurat, hafal Zabur, hafal Injil, mangarti banar selak-beluk kitab itu, dan pasti bila orang mangaji tiga kitab ini, tahu Nabi Muhammad itu nang kaya apa ciri-cirinya." "Ayu ai," jar Nabi, "kita tulakan ka wadah Waraqah bin Naufal." Tulak ka wadah sidin. Spontan Waraqah bin Naufal menjawab, "Hadza namus." Ini adalah namus yang disebut di dalam Taurat, namus namanya Jibril alaihissalam. Kalau yang dikisahkan laki ikam seperti itu, berarti laki ikam batamuan Jibril. Dan aku yakin laki ikam inilah nabi akhir zaman. Laki ikam ni nabi akhir zaman. Akhirnya, yakinlah Siti Khadijah bahwa memang nabi kita itu nabi akhir zaman. Pertama kali orang beriman lawan nabi kita, Siti Khadijah. Sebelum ada nang lain-lain beriman, sidin nang pertama kali beriman. Amanti bil basyiri wan nasu bil kufuri. Orang lain pada ingkar kepada Nabi, Siti Khadijah pertama kali beriman kepada Nabi. Langsung padahakan Waraqah bin Naufal, "Laki ikam nabi akhir zaman," langsung sidin beriman. Itu topnya Sayyidah Khadijah. Kadang-kadang kan bini itu ada nang manolak. Ya lah, ada nang manolak. "Laki ikam jurang nabi, kada caya aku," jar. Ada bini nang kaya itu. Banyak kada bini nabi-nabi nang kada percaya dengan kenabian lakinya? Ada, kaya Nabi Lut. Kada percaya nyam bini itu. Wali pang, nyam bini kada percaya, banyak jua. Urang lain percaya sidin wali, nyam bini kada. "Kada," jar, "aku kada caya lakiku tu jadi wali." Urang lain percaya ai, nyam bini kada. Nah, makanya bibinian ai, sebujurnya buhan pian tu untung amun tapalaki orang hebat, tapi pian mengakui kehebatannya. Kaitu. Tapi lamun pian balaki, pian hanya memandang sebatas ini laki pian, kadada lebihnya. Biar laki pian wali kutub, tapi pian kada yakin sidin kutub, ya kada mau jua dapat berkatnya. Sarumah to. Kada dapat berkat. Han, sarantang saruntung, makan beimbai, tapi kada caya. 100 tahun bahadam wan sidin, tapi kada percaya, kada mau dapat berkahnya. Yang penting tu yakinnya kita ni nah, di hati sidin ni wali. Nah, itu nang maulah nang dapat berkah. Makanya bibiniannya bila melihat laki itu pina labih, coba pian belajar mengakui kehebatan laki. Jangan pian memandang laki itu hanya sekedar laki haja. Pandang jua, urang meyakini laki pian jadi wali, yakinakan hati pian bahwa laki pian tu wali. Mau tu dapat berkahnya. Ya nang nyam bini tu baya mati jua bakaramat jua. Nah, itu. Nah, ini kada, nya laki haja nang bakaramat, nyam bini hancur. Bujuran banyak kisah nang kaya itu. Baya ditabuk kuburannya, nya laki utuh masih. Karena sidin lalaki. Utuh ai. Jakanya bibini Allah. Untuk mahalabiu lah. Jasadnya laki tetap ada, kada hancur. Sakali ditabuk urang kuburan nyam bini di higa, hancur tatinggal tulang. Nah, kanapa? Maka sarumah deh. Maka laki sorang alim banar, kanapa kada maudal ilmu laki? Maka urang lain nang maambilnya, nah itu rugi banar. Nah, itu makanya jadi bibinian nih, mun pian tuh jadi bini orang alim, jadi bini orang saleh, jadi bini orang wali, sayang lamun pian kada dapat keberkahan sidin. Sayang banar. Jangan maanggap sidin orang biasa, anggap sidin orang hebat di mata kita. Mau tuh dapat berkahnya. Nah, macam Siti Khadijah tadi. Belum ada orang lain beiman, sidin nang pertama kali beiman. Nah, mulai hari itu tuh, lalu Quran itu turun, terus berangsur-angsur dibawa oleh malaikat Jibril, dan turunnya Al-Quran itu sesuai dengan perkembangan zaman saat itu. Ada masalah apa? Turun ayat menjawabakan. Ada masalah apa? Turun ayat menjawabakan. Kayak itu. Dan hebatnya dalam Al-Quran itu, Allah tidak langsung menurunkan syariat langsung brek, kada kayak itu, tapi bertahap, melihati sikon keimanan masyarakat sekitar itu. Nang kaya contohnya arak. Arak itu bahari kada diharamkan. Karena tradisi jahiliyah arak itu arak, mabuk, mabuk, mabuk. Turun ayat nang dibawa oleh Nabi kita, Al-Quran itu dibawa oleh Nabi kita, pertama kali tidak langsung haram secara mutlak. Tapi kan turun itu disebut manafi'u linnas. Ada haja manfaatnya gasan manusia. Walaupun mudaratnya ada, tapi manfaatnya ada jua. Imbah itu turun lagi ayat. Ketika sahabat handak sembahyang, sahabat itu membaca ayat layau sampai melaknat kepada dirinya, sampai berakibat bisa mengkafirkan kepada dirinya gara-gara mabuk. Apa jar di Quran tuh, "La taqrabus salata wa antum sukara." Jangan ikam mamaraki sumbahyang kalau ikam dalam keadaan mabuk. Itu kisahnya karena ada sahabat sembahyang dalam keadaan mabuk. Turunlah penegasan nang kedua itu, "La taqrabus salata wa antum sukara." Jangan mamaraki sumbahyang mun ikam mabuk. Sedangkan sembahyang tuh lima kali sehari. Jadi sahabat tuh bila handak mabuk bapikir, di mana waktunya mabuk? Handak mabuk juhur, satumatannya asar are. Kada jadi mabuk. Handak mabuk asar, satumatannya magrib are. Kada jadi pulang mabuk. Handak mabuk magrib, satumatannya isya, kada jadi pulang. Jadi satu-satunya nang kawa mabuk imbah isya haja lagi. Salalu manyalalu ai wan guring. Itu lagi nah ada kesempatan handak mabuk. Pas sudah iman tu pina kuat, makin kuat, makin kuat, turunlah penegasan yang terakhir. "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuh." Nah, bila sudah di sini, final hukumnya. Judi, mabuk, mengundi nasib, main apa namanya, burung-burungan. Nang kaya nang bila handak ka mana, burung tarabangakan. Nah, itu tuh tradisi jahiliyah jua. Pas turun ayat itu tadi, mabuk, di situ fajtanibuh, jauhi, hukumnya final, kada kawa ditawar-tawar lagi. Haram sampai hari ini. Sampai kiamat. Kada kawa ditawar-tawar, haram. Nah, cuma yang kita lihat apa? Bertahap turun ayat itu nah. Apa tujuannya bertahap? Karena Allah memaklumi keimanan saat itu. Nah, kaya itu. Jadi baangsur-angsur. Nah, ini nang jar urang ad-dinu yusrun. Agama itu mudah dan tidak ada agama itu memaksa kepada pemeluknya. Bagamatan dibujuri, bagamatan dibujuri, sudah pina nyaman, hanyar dikarasi. Nah, kaya itu, itu metode dakwah tuh seperti itu. Sudah disindir oleh Allah, aku haja jar Tuhan nurunakan ayat kadada bakarasan. Lamah, karasi sadikit, asa nyaman dah, kancangi ai lagi. Kaya itu. Mangalah-mangalah dulu, kena kawa aja dipupusuti, tapak sadikit. Asa kawa aja ditapak, gancangi, gancangi, pusut pulang, tapau, tapak pulang, pusut pulang. Kaya itu pang. Inya hudah nyaman dah. Nah, kaya itu tuh dalam dakwah tuh kaya itu. Tampil kita pertama kali dakwah, jangan handak manyanyarik. Hanyar sakali badakwah manyanyarik dah. Bamamai, uma aja orang kampung sana aku tampar jua ngintu. Karena luput kita maandak. Kaina dulu kita baca sikon masyarakat nih. Masyarakat nih orangnya kayak apa? Orang yang perlu serius, perlu sedang-sedang, atau perlu sambil candaan, atau perlu apa? Kita baca sikon masyarakat. Tampil sekedar biasa dulu sambil mengkaji masyarakat tuh nang kayak apa. Sudah masyarakat tuh mengerti, kancangi sedikit. Mangarti banar dah, karasi lagi. Nya kada sarik lagi. Asal sudah mulai bawah. Mun bedahulu malakup kana tampar, uma, lu handak maangsol haja tuh gawian. Bagamatan ja dulu lah, dipusuti, dipadahi, bagamatan. Nah, sama kita maajarkan hukum tuh kayak itu jua. Hukum-hukum tuh, nah, kajian-kajian kitab itu jangan langsung ke tinggi, jangan. Jangan, bagamatan mulai bawah, naikakan sedikit. Asa paham sudah orang kisah tauhid nang kayak ini, naikakan sedikit. Naikakan lagi. Kayak itu metodenya. Kada nang langsung brok karas, kada. Ini kada nang umur SD aja lah jarinya sudah nang anu, Allah Ta'ala itu seperti ini. Nah, mengenal makrifat kepada Tuhan ini, ini, ini. Kakanak SD nang dilajari, uma kakanakan nganga-nganga dengar kisah makrifat. Apa aja kakanakan makrifat, makrifat nang disambat. Nya kada mangarti nang kayak itu tuh. Mulai kakanakan tuh kisahnya sederhana aja. Siapa Tuhan kalian? Allah. Cukup kayak itu. Kaina bilanya sudah pina masuk, sudah masak sudah di otaknya, kawa nah Allah tuh nang kayak ini, sifatnya nang kayak ini, nang ini, nang ini. Kayak itu kawa dijelasakan. Mun nang lagi kakanak dijelasakan kunhi zat Allah. Umai, minik kakanakan nang ngapa-ngapa ngintu ja kanakan. Tauhidul asma, tauhidul af'al, tauhidus sifat, tauhidul zat. Kada ngarti kanakan. Takuni ja, tapi takuni Upin Ipin tahunya berataan. Kakanak tuh memang kayak itu metode malajari kakanak ya manganganak. Kita nang tuha nih malajari kakanak manganganak tuh, Bang. Sambil benyanyi, "Ayah Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, oi, ana tak ada heran nah. Ente tutup mata, ana tentu jalan." Oh, itu aja sambil malajari kakanakan, mau paham inya. Naik ka bujang, kisah bujang. Naik pina sudah nah handak kawin, kisah handak kawin. Pina sudah gono, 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 kisah tuha kawa aja lagi. Nah, tapi mun bapandir di hadapan kakanak jangan kisah tuha, mauk inya. Nah, kayak itu tah. Jadi itu sudah diajarkan oleh Allah. Allah nurunkan Quran bertahap. Mulai perlahan, dikarasi sedikit, bakancang lagi. Nah, kayak itu. Dan itulah metode dakwah ulama-ulama kita. Nah, wabil khusus ulama-ulama Banjar, metode dakwah ulama-ulama Banjar itu biasanya disampaikan dengan keadaan serius, tapi ada apa namanya, candaan-candaan. Serius, tapi diselipi candaan-candaan. Itu ciri khas ulama-ulama kita. Nah, macam Abah Haji, sidin menyampaikan kitab, bacaakan sidin kitab, terus dibaca, dibacaakan, kena ada menyentil sedikit masalah apa, kena ada tatawa sedikit. Nah, itu tuh metode kita. Kenapa masyarakat Banjar nih memang kayak itulah nyamannya didakwahi seperti itu. Kita nih modelnya mangujur-ngujur nih kada tapi anu banar. Tapi bila sambil tatawa tuh asa himung aja. Guru rajin tuh ya takaras lagi sidin bapandir. Aku jamaahku nih jar sidin, mun kada diulah tatawa ngalih, nya banyak hutang buhannya nih jar sidin. Nah, umai jar ulun. Nah, itu guru kayak itu sidin, nya banyak hutang jar sidin. Jadi ngarannya di sini nih raudhah min riyadil jannah, taman surga, di sini barang inya himung. Bulik kena minik pulang pikirakan hutang. Nah, sini barang sidin himung. Nah, itu ucapan guru tuh kayak itu rajin sidin. Itu takaras lagi bahasanya tuh kayak itu kan. Nah, cuman kita melihat memang seperti itu pembawaan ulama-ulama kita. Dan itu tuh kada kawa diulah-ulah jua pian. Balulucu tuh mun diulah-ulah kada rame. Nang rame itu balulucu tuh nang bruk langsung datang. Nah, itu rame tuh. Tapi mun diulah-ulah mangarang bedahulu. Nah, itu kada tapi rame. Kesannya tuh kayak diulah-ulah kayak itu nah. Nah, kita seadanya aja, nya bisa aja anu langsung bruk aja datang anunya ngintu geritiknya. Sambat nang ini aja, keluar di muntung. Nah, itu kadada sekolahnya ngintu. Itu pemberian Tuhan ngarannya. Pemberian Tuhan. Nah, inilah masalah Al-Quran. Sedikit kita membahas lah. Anu, kada kawa pang babanyak-banyak. Banyak haja lagi waktu lain kena. Bang handak membahas masalah Quran kada bakal tuntungan pian. Karena kebanyakan pembahasannya kaya itu nah. Insya Allah kita bahas di lain kesempatan. Kiranya cukup itu ya ulun sampaikan. Mungkin kaina pas hari Ahad, sore Ahad menunggu waktu berbuka, ulun akan ada siaran langsung di TVRI Banjarmasin. Nah, hari Ahad tu lah, hidup 18. Insya Allah membahas masalah Quran jua. Insya Allah kita tambahi di sana kena penjelasan-penjelasannya. Nah, pada intinya, karena ini malam Nuzulul Quran peringatannya, peringatan kita memperingati turunnya Al-Quran dan turunnya di Ramadan. Nah, maka ini amalan di Ramadan nang jangan sampai tatinggal. Selain daripada puasa dan taraweh, jangan kada membaca Al-Quran. Ayu ha, berapa kaulihan, nang penting baca. Dua lembar aja guru aja sabulanan, ayu ha. Nang penting baca daripada parai lalu. Emak dua lembar sabulanan, ha? Berarti sehari itu berapa? Seayat lah. Aku jar sidin seayat ja guru ai sanggup. Napa bajuju? Sidin baca sayaqulu saja berapa kali tapuntal. Nah, sayaqulu supa, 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 supa. Model kaya itu tuh. Baaga sidin. Jadi membaca salambaran tuh wayah mana tuntung, kada bakal tuntungan. Ayu ha, nang penting baca. Afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Jar Nabi, sapaling afdal ibadah umatku baca Quran, apalagi di Ramadan. Nah, baca Quran. Makanya bagus banar Ramadan nih. Jaka nang acara haulan kah misalnya pian. Haulan siapa kah? Haulan kaluarga pian kah? Bagus nah, panggili kakanakan-kakanakan nang bisa mangaji tu. Mukaddam bagi sajuz saurang. Nah, buhan ikam lah sajuz saurang. Diamploki, jangan tahu nyuruh sajuz wara. Beliuran kawan maka puasa. Nah, diamploki berapa saikung, 200.000 misalnya sajuz. Kali urang 30. Berapa tak? Berapa? 6 juta. Nah, 6 juta ha. Hanya tuh murah-murah. 6 juta ha bamudal, tapi pahalanya pang. Wadah kami itu ada urang sugih, amalan sidin sebulan menamatkan Quran di rumahnya. Jadi biasanya dipanggil kakanakan pondok ni 10. Saikung baca tiga juz. Saikung baca tiga juz. Wallahu alam berapa sidin membari, ulun perkirakan paling saikung 300.000. Paling dikit. Bisa 500 aku saikung sidin munjuki. Tiga juz jar sidin saikungnya kali 10. 10 ni baca takana balain-lain tempatnya. Ada nang di ruang tamu, ada nang di situ parak lawang, ada nang takapadu, ada nang di kamar. Dibagi-bagi sidin supaya napa? Rumah itu sarumahan dapat berkah Al-Quran. Nah, kaya itu. Ada urang wadah kami tu, kena tuntung batamat, makani sidin, tukarakan sidin anu lalapan. Makani ya lagi, bah kakanakan anu anum ni gancang makan. Maka dapat amplop, sigarnya langsung imbahnya. Itu diamalakan sidin. Diamalakan sidin. Jadi orang-orang sugih itu amalannya kan macam-macam. Ada nang sebulan maamalkan baca maulid lawan manakib Siti Khadijah, ada nang maulid manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Ada sidin tadi kada, sidin Quran. Sebulanan tuh sekali tamat di rumah. Aku jar sidin sawat namatakan, siwa kurang. Nah, itu sing saking himungan kakanakan. Bulan dudi ji lah anu kami pulang tunjuk aja kakanakan. Nah, kami hapal dah rumah pian, jadi kada salah menjelasakan lagi pian di mana rumah. Iyalah. Nah, bagus nang sugih-sugih amalan kaya itu, beberkat rumah. Nawwiru buyutakum bis shalah wa tilawatil Quran. Tarangilah rumah kalian itu dengan sembahyang sunat dan bacaan Al-Quran, supaya rumah jangan kaya kuburan. Salah satu tradisi orang soleh kita, tidak akan mereka mendiami satu rumah kecuali ditamatkan baca Quran dulu. Itu orang soleh kita. Dan itu diamalkan oleh guru-guru kita. Guru kita maamalkan sidin pas handak pindahan ka rumah hanyar, manamatakan Quran dulu di rumah sidin. Hanyar bapindahan. Hanyar kena membawa naik baras, membawa naik bawang, membawa naik banyu. Jar urang tuha bahari baras bedahulu ala-alat dapur supaya nang ampun rumah jangan kalaparan. Tu tapaul aja lagi. Nah, iyanya Quran bedahulu. Nah, kaya itu. Ya, pertanyaannya, pernahkah rumah kita sudah dikhatamkan Al-Quran? Kalau belum, segera. Kada bisa mengaji, suruh urang bacakan. Bari duit. Jangan nyuruh wara, beliuran kawan. Nah, itu tarangi rumah kita pakai bacaan Al-Quran. Nah, hingga situ gin dulu, minta ridho, minta halal. Amun ada salah, ada khilaf, mudahan manfaat nang ulun sampaiakan gasan diri ulun maupun gasan pian-pian barataan. Nah, hadir barataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, sholihin sholihat, kita barataan hidup beberkat, sukses, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.